Hay un tipo de hombre que nadie nota, que no publica su proceso, que no anuncia sus metas, que no celebra en público cada pequeño avance, que no necesita que nadie lo vea trabajar para seguir haciéndolo. Y es exactamente ese hombre el que un día aparece con resultados que nadie puede explicar, con una vida construida que otros no entienden de dónde salió, con una calma y una solidez que la mayoría nunca va a desarrollar porque nunca estuvo dispuesta a pagar el precio que ese hombre pagó en silencio. No tuvo suerte, no tuvo ventajas que otros no tuvieran, no encontró un atajo que nadie más conocía. Tuvo hábitos y los practicó en silencio, sin audiencia, sin aplausos, sin garantías, mientras el mundo hacía ruido a su alrededor. En los próximos minutos vas a descubrir los 7 hábitos que definen a ese hombre. No son teorías, no son frases motivacionales vacías, son principios concretos que separan al hombre que llega del hombre que solo tiene intenciones. Si este tipo de contenido resuena contigo, suscríbete ahora al canal. Aquí cada semana hablamos de disciplina real, mentalidad de largo plazo y el poder que viene de construir en silencio. Activa la campana para no perderte ningún video. Quédate hasta el final. El hábito número 7 es el que más hombres abandonan y el que más resultados produce. El mundo moderno premia la visibilidad. Las redes sociales recompensan al que más habla, al que más muestra, al que más ruido hace. El algoritmo favorece la exposición constante, la opinión permanente, la vida pública sin filtros. Y en ese contexto hay una trampa enorme que atrapa a la mayoría de los hombres sin que se den cuenta. La trampa de confundir publicar con construir. De sentir que si no lo muestras, no cuenta. De necesitar la validación externa como combustible para seguir avanzando. El problema de ese modelo es simple y devastador. Cuando el combustible es externo, cualquier persona puede quitarte el motor. Cuando el combustible es interno, nadie puede apagarlo. El hombre forjado en silencio aprendió eso y construyó su vida sobre esa base. Estos son los 7 hábitos que lo definen. Hábito 1. Actúa antes de sentirte listo. La mayoría de los hombres está esperando sentirse motivado, esperando el momento perfecto, esperando tener todo claro antes de dar el primer paso, esperando una señal que confirme que es el momento correcto para empezar. Y mientras esperan, el tiempo pasa. Las semanas se convierten en meses, los meses en años. Y el proyecto, la meta, la vida que imaginaban sigue siendo exactamente eso, algo imaginado. El hombre que construye en silencio aprendió algo que la mayoría tarda años en entender y muchos nunca llegan a comprender del todo. La motivación no viene antes de la acción, viene después. No se levanta a las 5 de la mañana porque tiene ganas. Se levanta porque decidió que eso es lo que hace, independientemente de cómo se siente. No trabaja en su proyecto porque está inspirado. Trabaja porque es el momento en que decidió trabajar y su decisión no depende de su estado emocional del día. Cada vez que actúa sin motivación previa, sin esperar el momento perfecto, sin necesitar sentirse listo, construye algo más valioso que cualquier resultado externo. Construye identidad. La identidad del hombre que cumple lo que se propone, aunque todo en él pida quedarse quieto. Y esa identidad, una vez construida, se convierte en el cimiento de todo lo demás. Hábito 2. Protege su energía con la misma seriedad con que protege su tiempo. El hombre que construye en silencio entiende algo que pocos hombres se detienen a considerar. La energía es un recurso limitado, no infinito, no renovable de manera inmediata. Y cada decisión sobre dónde la pones tiene un costo real en tu capacidad de construir lo que importa. Cada conversación innecesaria que sostienes tiene un costo. Cada drama ajeno que absorbes como si fuera tuyo tiene un costo. Cada relación que solo consumes sin aportar nada tiene un costo. Cada noticia que consumes sin ningún propósito concreto tiene un costo. Cada hora de entretenimiento vacío al final de un día en que ya no tienes nada para dar tiene un costo. No son costos dramáticos ni inmediatos, son graduales, silenciosos y acumulativos. El hombre forjado en silencio no es arrogante ni frío con las personas que lo rodean. Es selectivo con su energía de la misma forma en que un atleta de alto rendimiento es selectivo con lo que come.
No porque desprecie lo que rechaza, sino porque sabe que lo que metes en el sistema determina lo que el sistema puede producir. Elige dónde pone su atención con la misma precisión con que un arquitecto elige dónde pone los cimientos. Porque lo que construyes con energía dispersa no dura. Lo que construyes con energía enfocada no lo derriba nadie. Hábito 3. No reacciona, responde. El mundo va a probarte, siempre y sin excepciones. Las personas van a decir cosas que te molestan. Las situaciones van a salir de manera diferente a como las planeaste. Los planes van a fallar en el peor momento posible. Las personas en las que confiaste van a decepcionarte. Las circunstancias van a ser injustas de formas que no merecías. Eso no es pesimismo. Es la descripción honesta de lo que significa vivir. El hombre que no ha trabajado su carácter reacciona ante todo eso. Se defiende inmediatamente, explica, se justifica, contraataca. Necesita tener la última palabra. Necesita que la otra persona entienda que está equivocada. Y en ese proceso pierde algo que no puede recuperar fácilmente. Pierde energía, pierde claridad. Pierde el foco que necesita para seguir construyendo. El hombre forjado en silencio aprendió a responder en lugar de reaccionar. Y la diferencia entre ambas cosas es enorme, aunque parezcan similares. Reaccionar es automático, es emocional, es inmediato. Responder es consciente, es elegido, es deliberado. Observa primero, procesa después. Actúa cuando sea necesario y de la manera que sirva al objetivo. Y muchas veces, más veces de las que la mayoría imagina, el hombre forjado en silencio descubre que la mejor respuesta posible es ninguna. El silencio no es debilidad, no es rendirse, no es no tener nada que decir. Es la forma más alta de control que un hombre puede ejercer sobre sí mismo y sobre cualquier situación. Hábito 4. Invierte en sí mismo antes que en cualquier otra cosa. Antes de gastar en lo que se ve, invierte en lo que no se ve. Antes de mostrar resultados, construye la capacidad de producirlos. Antes de buscar oportunidades externas, conviértete en alguien que puede aprovecharlas cuando lleguen. Libros, conocimiento, salud física y mental, habilidades concretas, mentalidad. Estas son las inversiones que el hombre que construye en silencio prioriza sobre cualquier señal visible de éxito. No porque desprecie lo material, sino porque entiende la secuencia correcta. El hombre que se desarrolla a sí mismo produce resultados de manera natural y sostenida. El hombre que busca los resultados sin desarrollarse a sí mismo, primero los consigue de manera frágil cuando los consigue y los pierde con la misma facilidad. Todo lo externo, el dinero, las relaciones de calidad, las oportunidades que parecen llegar por casualidad, es consecuencia directa de lo que hay adentro, de la claridad mental, de la capacidad técnica, de la fortaleza emocional, del carácter construido a lo largo del tiempo. El hombre forjado en silencio no busca atajos hacia los resultados, busca convertirse en alguien cuya versión de ayer ya no alcance a la de hoy. Ese proceso no tiene audiencia, no genera likes ni validación inmediata, pero tiene resultados que ningún atajo puede producir. Hábito 5. Acepta la incomodidad como parte del proceso. La comodidad es la trampa más elegante que existe porque no parece una trampa. Se siente bien, se siente segura, se siente como una recompensa merecida. Y mientras tanto destruye lentamente y sin drama todo el potencial que un hombre tiene guardado adentro. El cuerpo humano y la mente humana tienen un principio en común. Lo que no se usa se atrofía. Lo que no se desafía no crece. Lo que no enfrenta resistencia no se fortalece. El hombre que construye en silencio no busca la incomodidad por masoquismo ni porque crea que sufrir tiene algún valor en sí mismo. La acepta porque entiende que cada momento difícil que no evita, lo forja, lo endurece. Lo prepara para el siguiente nivel que de otra manera nunca estaría listo para enfrentar. El frío de la madrugada cuando el cuerpo pide quedarse en la cama.
el entrenamiento del día en que menos quieres entrenar, la conversación difícil que llevas semanas postergando porque no quieres tenerla, la decisión que nadie más va a tomar por ti aunque esperes que alguien lo haga, la tarea que requiere concentración cuando el cerebro pide distracción. Esos momentos no son obstáculos en el camino, son el camino, son exactamente el material con el que se construye el hombre que quieres ser. Hábito 6. No persigue. Ni personas, ni validación, ni reconocimiento. Hay una energía que destruye más proyectos, más relaciones y más hombres que cualquier obstáculo externo que puedas nombrar. Se llama necesidad de aprobación y opera de maneras tan sutiles que la mayoría de los hombres no la reconocen en sí mismos, aunque la tengan completamente instalada en su sistema. Se manifiesta en el hombre que no avanza en su proyecto hasta que alguien le dice que es buena idea, en el que abandona cuando no recibe el reconocimiento que esperaba, en el que ajusta sus decisiones según lo que otros van a pensar, en el que necesita que le confirmen que va bien para seguir yendo. El hombre que construye en silencio aprendió a operar sin ese combustible externo. No necesita que le digan que va bien para saber que va bien. No necesita que aplaudan su proceso para mantenerlo. No necesita convencer a nadie de que su camino es el correcto para seguir caminándolo. Haz el trabajo. Confía en el proceso cuando los resultados todavía no son visibles. Deja que los números, los resultados y la realidad hablen cuando llegue el momento. Y mientras tanto, sigue construyendo. Porque el hombre que persigue validación siempre va a depender de otros para avanzar. Su velocidad va a ser la velocidad de los aplausos ajenos. Y eso significa que cualquier persona puede detenerlo simplemente dejando de aplaudir. El hombre que no la necesita no lo detiene nadie. Ni la crítica, ni el silencio, ni la indiferencia. Avanza de todas formas. Hábito 7, el más importante. Juega a largo plazo cuando todos juegan a corto. Este es el hábito que separa de manera definitiva e irreversible al hombre que construye del hombre que intenta. Y es el más difícil de mantener, no porque sea complicado de entender, sino porque el mundo entero, sin exagerar, te empuja en la dirección contraria cada día. Vivimos en una era diseñada para la gratificación inmediata. Todo es rápido, instantáneo y visible. Los resultados se esperan en días, no en años. El éxito se mide en métricas que se actualizan en tiempo real. Y esa cultura ha producido una generación de hombres que abandona cuando los resultados no llegan en el tiempo que esperaban, que cambia de dirección cada vez que algo se pone difícil durante demasiado tiempo, que busca el atajo antes de haber dado el camino una oportunidad real. El hombre forjado en silencio piensa en años cuando todos piensan en semanas. Toma decisiones hoy basándose en quién quiere ser en 5 años, no en cómo se siente esta mañana. Planta semillas que sabe que no va a cosechar mañana ni la próxima semana. Construye cimientos que nadie ve porque entiende con absoluta claridad que lo que se construye rápido cae rápido y lo que se construye sobre bases sólidas no lo derriba nadie. Su ventaja no es el talento. Hay hombres más talentosos que él en cada campo. No es la suerte. No es tener más recursos ni mejores condiciones de partida. Es la paciencia armada de acción diaria constante. Es la capacidad de seguir haciendo lo correcto cuando los resultados no son todavía visibles. Es la confianza en el proceso cuando el proceso todavía no ha producido nada que el mundo pueda ver. Y esa combinación, silencio, disciplina, consistencia y largo plazo, es la que al final produce resultados que el mundo no puede ignorar aunque quiera. Resultados que parecen haber llegado de la nada porque nadie vio el proceso. Porque el proceso ocurrió exactamente donde tenía que ocurrir, en silencio. No todo el mundo está hecho para construir en silencio. Requiere una fortaleza que no se compra, no se finge y no se desarrolla en un fin de semana de motivación intensa. Se construye exactamente de la misma manera en que se construye todo lo que dura, día a día, decisión a decisión, en los momentos en que nadie está mirando. Pero si llegaste hasta aquí, algo en ti ya reconoció estos 7 hábitos. Algo resonó. Algo que ya practicas o que sientes que necesitas desarrollar o que perdiste en algún momento del camino y quieres recuperar. Ese reconocimiento no es casualidad.
Es una señal de que ya estás en el camino correcto o de que estás listo para estarlo. Suscríbete ahora al canal si estás construyendo algo en silencio. Aquí cada semana hay más para el hombre que va en serio. Activa la campana para no perderte ningún video. Sigue construyendo, sin ruido, sin explicaciones, sin necesitar que nadie lo entienda todavía. El resultado va a hablar solo.